Velkomin Baksviðs. Við elskum öll að sjá frábæra tónlistamenn á sviði, en við fáum sjaldan að fara Baksviðs. Í þessari fyrstu þáttaröð, sem verður að mestu helgu í gítarnum, heimsækjum við athyglisverða tónlistamenn, kíkjum á græjur og gítara, förum á tónleika og tökum nokkra gítartíma. Í þessum fyrsta þætti förum við á Hard Rock í Reykjavík og heittum þá Andra Ívars og Kela, förum í soundcheck á Stöðvafjörð, og fáum alvöru gítarhetju í viðtal. Er svona þegar maður var að byrja þá sem sagt var það Iron Maiden gítarleikarnir sem að voru rosalegt inspiration. Já. Og þar sérstaklega Dave Murray, þú veist að mér tók eftir að hann gerði sko notaði rosalega mikið bara vinstri til að gera eitthvað töff sko. Og það þjálfaði maður var alltaf með svona nylon stringa kassagítar. Ég mátti ekki kaupa mér rafgítar ef ég var að byrja. Og var að bara þjösnast á honum að reyna að gera þessa hluti og með höndum. Ég var svolítið dott óvart eiginlega svolítið inn í djassi. Já. Ég var að FIH. Ég var aldrei svona eitthvað committed djassgítarleikar til því. Nei. Svo hann bara datt í að ég fór svo mikið að spila bara eitthvað djass og ég er einhvernig bara búin að vera svolítið í því. Já. Miklu meira en eitthvað annað, sko. Já. Þú veist, ég sendi ekki einhver svona chord melody djassgítarleikar með djassgítar eitthvað þannig, skilju. Ég spila alltaf að Stratocaster og... Já. Þannig að maður bara með tínir svona hér og þaðan einhvern veginn og svo verður þetta einhver grautur bara, já, eitthvað. Eins og með mig sko, þá var þetta hérna, ég er náttúrulega kannski meiri svona rockari og ég fór vissulega í FIH og lærði djass og svona, en svona ég var mjög fljótur að gleyma því þess. Já. Mikilvægt svona þegar maður ræfi upp hraða að... Byrja hægt, já, vissulega. Það gleymist oft. Og það, menn, það er, maður sé mikið af svona krökkum sem eru að langa rosa mikið að spila hratt og það er það eina sem skiptir máli og þá eru þau kannski bara ráðast bara að gítja með einhvern veginn svona. Þetta þeir hreyfa puttana hratt, sko. Já. Og ef þú setur mikið distortion, þá kannski hljómar þetta jafnvel pínu vel líka. Já. En hérna, þess vegna er rosalega gott að æfa hraða kannski bara kassagítar, sko. Þá er þetta miklu auðvitað að hrakkítar. Og hérna, og já, svo er hérna bara einmitt byrja hægt. Hvað með svíp? Hafið þið, þú ert nú eitthvað búin? Jú, maður tók það rosalega mikið þegar maður var 17 ára, sko. Það var alveg, maður lærði hérna og yngri máltinn. Það er alltaf áhengir breyk í þennan mann, sko. Já, það kemur að svona og dutti, sko. Það er bara... Hans orð. En, nei, það var... Kemur svo höfðu það, sko. Það var hérna, sem sagt, ákveðið þrýl þegar maður sá yngri máltinn, sem er hérna mjög sjálfsvörugur sví. Já, no, remember, less is more, he said. And I always said, how can that be? How can less be more? It's impossible. More is more. You know, simple logic. Mm-hmm.
þú byrjar að spila á gítar og þú skaltu hafa nokkra hluti í huga eins og til dæmis bara með líkamsbeitinguna og hvernig fingurnir vinna og handleggurinn. Til dæmis gott dæmi er þegar þú nota vinstri höndina. Þá þarf að hreyfa fingurna þegar þú spilar á gítarinn. Og það sem þú þarf að passa er að úlliðurinn sé svona tiltölulega beinn. Því að fingrunum finnst þægilegast að hreyfa sig þegar úlliðurinn er beinn. Þú getur prófað að beygja úlliðinn og hreyfa puttana og þú finnur að það er ekkert sérstaklega þægilegt. Fingurnir eru ekki í eðlilegri stöðu þegar úlliðurinn er bógin. Svo passa það að reyna þegar þú situr hendina á hálsin, þegar þú situr vinstri hendina á hálsin, passa það að úlliðurinn sé tiltölulega beinn. Eins og með flesta reglur í tónlist þá brýtum maður það stundum. En reglan, þumalputtareglan er sú að úlliðurinn er tiltölulega beinn til þess að fingurnir séu vinnir rétt. Og áreynslu laust. Það er líka mikilvægt að því við erum að tala vinstri hendina að þegar þú býr til nóturnar á hálsinum að vera sem næst böndun. Böndin eru þessar línur sem að liggja hérna eftir hálsinum og þeimun nær sem þú getur sett fingurinn á þess að vera ofan á bandinu þeimun tærari tónn kemur og myndu líka alltaf að reyna að íta laust því ef þú ert nálægt bandinu og íti laust þá kemur þessi fíni tónn ef þú ert langt í burtu frá bandinu ef þú ert hérna til dæmis og íti laust þá færði alltaf svona brak svo myndu það að vera sem næst bandinu þegar þú spilar svo eru ýmis önnur atriði sem koma gítarleik kannski ekki beint við sem þú skalt hafa líka í huga þegar þú byrjar að spila og til að byrja með passa það á að bera þig ekki saman við annan gítarleikara eða tónlistamann mér finnst þetta að vera mjög mikilvægur punktur þegar maður byrjar að spila gítar og líka þegar maður er búin að spila lengi því að það er ekki tólt að vera að bera sig alltaf saman við aðra hafðu líka eisnaflúsarregluna í huga ekki vera fáviti þetta er gullin regla sem allir ætti að tilengja sér og passaði að taka sjálfan því ekki of alvarlega þegar þú ert að spila og bara í lífinu sjálfu. Flestir gítarleikarar eru miklir græjufíklar. Vinnie Vamos smíðar alls konar græjur úr gömlum hlutum. Hann ætlar að sýna okkur nýjasta gítarmagnaran sinn og kassettutæki sem hann breytti í gítareffekt. What we have here, this is some of my equipment that I've been building. This is some guitar related stuff and the top one is the latest edition. This is an old well, it's not old, it's made out of everything in it is just old parts, but it's it was once a Landseaman radio, communication radio, built in Iceland. And I could see as soon as I opened it was all like handmade, just like I make things, which is really amazing, in the mid 60s. And I got it was just all in pieces and really messy, so I decided to make a lamp amplifier for guitar out of it. So started building it up, just a little 5-watt amplifier. I also added reverb on one control. We have like a little reverb tank squeezed in the back, and volume, tone, and then a nice little meter to show you how loud you're going. And you plug in a separate speaker. Yeah, yeah. So this is just the amplifier head. It's very cool looking. Yeah, thanks. Yeah, everything, like even all this, everything is also recycled from like old junk equipment. Even the lamps, I think I've even got an old lamp from an old television in there driving the reverb. Yeah, it's quite weird stuff, but it all seems to work. Yeah. So. And you've got something else here. An old cassette deck. Yeah. This was once a normal cassette deck until I got my hands on it. A very nice one, actually.
And I decided this is actually the second one I've made. This is kind of the Mark II. The first one is not as nice as this. It's got, you know, not got the nice meters. This, so basically I modify it so then you can record the sound onto the tape. And then maybe a split second later, half a second later, it comes off again. Mm-hmm. So you basically create a time delay. And you can use that to make echoes in the sound. Yeah, yeah. And then the controls, you can control the speed of the tape. That determines your how long the echo is. And there's a few other controls as well. And you plug your guitar in the front. And then you come out again for your amplifier. And I also have connections at the back for more of a studio situation. Okay. Where you plug into a mixing console and you can send vocals to it or whatever you want. Yeah, yeah. I can't wait to plug in and try this thing. Yeah, go for it. Yeah. Robin Ford er einn af áhrifamestu gítarleikurum sögunar og var valinn einn af 100 bestu gítarleikurum allra tíma af tímaritinu Musician. Hann hefur spilað með Joni Mitchell, George Harrison og Miles Davis og átt farsælan sólóferil. Ég hitti hann á dögunum eftir tónleika hans og Bjössa Thor. I started playing the guitar when I was about 13 and my first instrument was saxophone but if there was a musical instrument around I would start playing it. Timmy Witherspoon, who was coming to a club that I used to play all the time, I asked the owner if I could open for him. He said yes. Spoon showed up with only a guitar player. He didn't have a band. And he said, I want you guys to back me up. I'm like, great, you know? And I was already a big Jimmy Witherspoon fan. He was my favorite blues singer. I worked with him for about 2 years, and during that period of time, I was heard by Tom Scott, and members of the LA Express, who were about to go out on the road with Joni Mitchell and were looking for a guitar player. So I got a call from Tom, you know, out of the blue, never heard of him, you know, knew nothing of Joni Mitchell, really. And he said, how'd you like to go on the road with Joni Mitchell, you know? And I got together with and played with them and agreed. And that led to everything else, you know? George Harrison came after that, you know? And then my own solo career. That's when things happen, you know. Things happen to you at about that age. You know, you get out of school. I mean, I didn't go on to junior high school. I didn't go on to college. I had got no education. I dropped out of high school even. So I'm an uneducated, self-educated kid, you know. And, but that's when the energy is really ripe, you know, is in your early 20s. And unfortunately, I think a lot of young people at that time, they don't know what it is they want to do. They don't have any thing that they're like pointed towards, you know. And I knew what I wanted to do since I was 10. So that helps, you know. And you want to do it so badly that you're willing to live with four other guys, eat when you can, you know, do whatever you can to get a gig, you know. And you have the fortitude, you have the strength, you know. So everything is really in your favor at that time if you know how to direct it, you know. And most people, I think, they don't really quite know. So they have an idea and they go into college, you know, and they get an education in a field, and then they drop out, you know, spend thousands of dollars, you know, and still don't know what they want to do. The first thing that I say to guitar players is learn chords. And the reason is, if you don't know chords, you can't play anything.
And if you know chords, you can play anything. And that in itself is kind of a musical approach because it's about, well, playing songs, you know? Improvising is a whole nother level. And, you know, there's different ways of improvising, you know, and there are different, obviously different levels of how good, you know, of an improviser, you know, one is. I've had a career of being a supportive guitar player, of having my own thing, learning to write songs, learning how to record, learning how to produce, and now moving into that stage of my life as a producer. And it's a very natural progression. It took a lot of effort, and I had to stick my neck out constantly, as I'm doing still today, sticking my neck out by moving to Nashville to become a record producer. It's like, what? There's no budgets for records anymore. Producers don't get paid. I'm going to do it anyway. At about that time, when I was about 19, I realized that I didn't know any chords. And so the reason I was beating myself up is because I wasn't learning anything new, you know? And even, like, so I got a book and I started studying chords. And again, I stopped beating myself up when I kind of realized I was never going to be that guy that I thought I was going to be, you know. I wanted to be John Coltrane, you know. I wanted to be a ridiculous guitar player. And that meant a lot of chops, you know. And I sort of finally, and it happened in a natural way. It wasn't like I sat down and decided this. It kind of happened in a natural way. I just realized I was never going to be that guy. And I relaxed with that. Coltrane was never happy with his playing, you know? And that hurts. And I know that feeling really well. I know that feeling, man. But by my late 20s, early 30s, and especially, I just relaxed with it and found another way. So you're like, Miles Davis took up painting, you know? Trust me, Miles Davis was not the greatest trumpet player in the world. He was not. Many people are better trumpet players than Miles Davis ever was. But his musical mind was incredible, you know? Eventually, I started, once again, like, I wanted to be John Coltrane now, or I wanted to, you know, write music like Wayne Shorter, and I started comparing myself to saxophone players, not guitar players, because I listen to saxophone players. That also is a tip for guitar players. Listen to other instruments. Don't base everything you do on guitar. In fact, I don't listen to guitar players, literally, because I don't want to sound like them. You know, trying to live up to what you think somebody else's standards are is a mistake, you know? So I was reminded, you know, of that I don't care attitude, you know, that I had when I was a kid, but took the arrogance out. You know, like when you're a kid, you're like, I'm hot stuff, you know? He's like, yeah, smoking cigarettes, you know? You think you're hot. So basically, I just went back to that philosophy without the arrogance. The arrogance is a cover for your fear and your insecurity. So being confident in yourself, you know, that's enough, you know. And just go from there, you know. You're no longer competing. You're no longer comparing yourself to anybody. You just are who you are, and you're happy with that. Þegar þú byrjar að spila, byrjaðu þá að skoða hljóman eða gripin. Þau skipta öllu máli fyrir gítarleikari sem eru að byrja. Því að það sem að flestir eru að leitast eftir þegar þau byrja að spila á gítar er að geta spilað uppáhalds lögin sín. Lögin sem eru að hlusta á útvarpinu og svona. Og það ekkert langt þangað til þú getur farið að spila uppáhalds lögin. Því að hljómarnir, grunnhljómarnir eru tiltölulega einfaldir. Og þeir eru ekkert svo margir sem þú þarft að læra til þess að geta spilað uppáhalds lögin.
Endur við örfáðu hljómar. Það er auðvelt að læra hljómana, en það sem er erfitt að gera og tekur smálítinn tíma er að skipta á milli hljómana. Og ég ætla að sýna þér smá æfingu sem að ég nota þegar ég að læra nýja hljóma, sem að hjálpa þér til við að skipta á milli. Því að það sem að skiptir máli þegar þú ert að skipta á milli, það er það að fingurnir vinni saman. Það sé ekki, til dæmis, ef ég skipti frá e-móli yfir í d. Það sé ekki einn putti í einu að færast. Því að það tekur of langan tíma. Svo þegar þú til dæmis lærir d-hljóminn, gerðu þá þessa æfingu. Sláðu hljóminn og slepptu honum. Gott honum áttu fyrir. Og reyndu að fá alla puttana til þess að vinna saman. Til að byrja með, kannski fyrstu vikuna, þá áttu eftir að þurfa að ráða hana niður. En ef þú æfið þig reglulega á hverjum degi og þegar við erum að tala um að þú æfið þig á hverjum degi, þá erum við að tala um 5-10 mínútur. Það er ekki neitt. Það er ekkert mál að finna sér 5-10 mínútur. Taka hljóminn og slepp hann. Sitt hann aftur á. Og svo áðurum við staf, þú farin að geta skipta á milli allan hljómanum. Og þegar það er komið, þá er bara að fara að drífa sig að læra lögin. Svona var umhors baksviðs í dag. Við ætlum að enda þáttinn með því að kíkja á Reykjavík gítarrama og sjá Robin Ford og félaga. Thank you, you're beautiful. But this song is called Up the Line. Was your one desire? You've been funny lately, trying to drive my love away. Now I'm cutting out on you, baby, and I'm moving on up the line. If I stay another day, drive me out of my mind. Took me away from home when I was just a little child. Kind of promises, and I was a line of jive. So I'm cutting out on the bait, and I'm moving on up the line. If I stay another day, drive me out of my mind. Moving on up the line.
packed up to go. No use in working, 'cause I won't be back no more. I'm counting out on faith, and I'm moving on up the line.